Political party asong ahin pensi kehang. Eta proshashan ta damlongle pu. Kopi pulo ne, komat tong pulo ne. Ta labangke Assam government lapen dak administration ta chokche. Lapen asap bak jongsi dak pini ningjelo pute arrest ji pu. Ta neli dak puji abangke, mane, dak mane aphan jongsi arrest nangji pulote, Indian Home Minister, Assam Chief Minister aphansi arrest nangji. Because they are people, they are the people who create tension, who disturb the peace living people of Karbi Anglong. Halaso apotsi arrest nangji. Netum kali, we are not the people who disturb these people, peace living people and the peace area. Netum kali dak tension kaselam ke, we are not the people who created tension. Kopi pulo dak tension dokok? Laso tension abang কিয় ইয়াত গৰম গৰম হৈ আছে? পৰিস্থিতিটো কিয় বেয়া হৈ গ'ল? কৰিব নলগা কাম হে ভাৰতৰ মানে গৃহমন্ত্ৰী, ইউনিয়ন হোম মিনিষ্টাৰে কৰিলে। কৰিব নলগীয়া কামটোহে অসমৰ চিফ মিনিষ্টাৰে কৰিলে। 50, 60, 70 বছৰ আগত ভাৰত স্বাধীন পোৱাৰ লগে লগে সংবিধান লিখকসকলে, the framers of the constitution, halatumsi selamlo, Sixth Schedule, pi pulo selam ke, akhei soso atum aphan rai nangji. সৰু সৰু জনগোষ্ঠী, পাহাৰীয়া জনগোষ্ঠীসকলক ৰক্ষা কৰিব লাগে, ৰক্ষণাবেক্ষণ এটা চিষ্টেম থাকিব লাগে। সেইকাৰণে সংবিধানত ছিক্স শ্বিডিউল বুলি এটা দফা, এটা প্ৰভিজন ৰাখিলে। Bipon kolo lasi Sixth Schedule pulote lake, hadak laso area autonomous district, autonomous district বুলি categorize কৰিলে, ঠিক কৰিলে। আৰু সেই autonomous districtত ST বুলি ক'লে অসমৰ বিভিন্ন ঠাইত থকা ST সকলে ইয়াত MP stand কৰিব নোৱাৰে, MLA stand কৰিব নোৱাৰে। Specially reserved for the hills tribe, the STs living in this autonomous district. Laso apotsi pini abangke hala Amit Shah ডাঙৰীয়া, Home Minister ডাঙৰীয়া, Chief Minister ডাঙৰীয়া বা ইয়াৰ কাউন্সিল সকলে মানিলে বুলি কৈছে যে pijo pijo pen labangso Sixth Schedule abang, labangso Sixth Schedule abangke hala Zilla Parishad, Gaon Panchayat asonsi nangpinchongdetji pu abang. Hadak abangsi nelitum kroikre. আমি আন্দোলন কৰিব বিচৰা নাই। আন্দোলন কোনে কৰিব বিচাৰে। কিন্তু চৰকাৰে এইটো ভুল বুজিছে। কিন্তু বাধ্যতাত আমি আন্দোলন চলাইছো। কোনোবাই যদি আমাক মাৰিব বিচাৰে, তেতিয়া তাৰ বিৰুদ্ধে মই যুঁজিব লাগিব। Lasi non abang ta dak Karbi akhei aphan pathilot akam si keklem pulote Karbi atum dak ke chisong nangkoklo. Karbi সকলক মষিমূৰ কৰিবৰ কাৰণে, নাইকিয়া কৰিবৰ কাৰণে, কাৰ্বি জনগোষ্ঠীটো পৃথিৱীৰ পৰা নাইকিয়া কৰিবৰ কাৰণেহে ভাৰত চৰকাৰ, অসম চৰকাৰে এতিয়া কাম কৰি আছে। সেইকাৰণে তাৰ বিৰুদ্ধে আমি যুঁজিবই লাগিব। এৰেষ্ট কৰক, হাজাৰ হাজাৰ মানুহক জেলত পঠিয়াই দিয়ক, তথাপিও আমি আন্দোলন কৰিম। Alai sila. Pini la neli puji abangke, dak ke hala lo chetoktang helicopter guru atum ta mane aphan kether, mane aphan kether pusi karjulong. Neliphan potang ther chelang. Seta kaprek kaprek atum kether bomlo pusi karjulong. Hapi chirut thulo, rupo. Mane aphan aboti buka hapi lute nai nang nai. Hala si neli puji. Mane aphan aboti buka hapi lute nai nang nai. Autonomous state waji po aphan hapi luno. Hala ba. Lasi laso abang ningje tabrat, ningje pura ke chokche. Dak ke chokche alam si jo. Sixth Schedule mo pen ta pulo he. Sixth Schedule a district along ke MP ta anu kaprek nangthur longle, ST Hills atum henlo. Sixth Schedule a district mane autonomous district along ke MLA ta anu kaprek aphan mane nangpethur longle. Lasi nelitum la certificate dun hai. MP suri pulote. Lason thon lo hala Sixth Schedule along ta akaprek atum nangthurdun longlelo aron hera tengke. Seta rules alamledet lale akaprek. Rules alamledet. Rules alam ai. General 26 atum 26 atum ta thurlong. Pu aka karbar selam det puchotlo seta hala Sixth Schedule aron ateng selam pulote dak abang ke anu kaprek mane general mutu ke thurlonglelo. Amat non abang ke Sixth Schedule along si pilu chokpo. Para 2, piluji pulote para 2, sub para 1 along si thap nangpo. Sixth Schedule para 2, sub para 1 along si thap nangpo. Hadak non kedo ai pilo. Total seat 30 dopo, bang 30 member dopo. Bang 30 member angbong pen bang 16 ke election pensi dopo, bang phli bang phang ke lake nominated. Hala sub para 2 1 along thap chokpo non ke. Kopilo thappo? Seat 50 dopo, seat throk ke nominated, seat 10 abang ke open for all. Hala ke Sixth Schedule aron ajutang kaplak nolo. Sixth Schedule aron ajutang kaplak nolo pulote hala ke khei ilitum Mikir Pahar jila puke. Dak ha 1952 ahut ke dak ke Mikir Pahar jila. 1951 ahut selamlo Mikir Hills Autonomous District Council. Autonomous. Hala ke hala Panchayati Raj aron ateng pen hula plain along Gaon Panchayat, Jila Parishad amuka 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 pu ha ason ateng chokche. Lasi dak athepi abang ke ilitum hala memorandum along ta tokdetlo. Autonomous state long live pulote, autonomous state is the only remedy. Pi remedy lo? Autonomous state hala dawai lo. Pi dawai lo? Laso dawai abang ke two. Mane, hala Assam asor nangdong phit phit kachepejok ya tovar. Isi lo. Halaso autonomous state hala tovar lo, adawai lo, autonomous state longlo pulote Assam asor nangdong phit pen labang chepejok unpo. Soni abang ke nangka-exploit. Phuhon pu abang. Dispuror phuhon pu ami hat haribo parim. Soni alam abang ke. Sonthom abang dak suppression. Dak ke pini alam pulote hala police pen nangpesap po, nangpechok po, nangpetheng po. Autonomous state long pulote itum halaso suppression, repression abang ta itum chepejok unpo. Lasi hala dak itum memorandum ta pidunlo. Lahelo. Mane itum aphan solution ke, itum aphan remedy adawai ke, do autonomous state si nangji, autonomous state longle dik ke dak ke chisong bompo. Hala, isi chapter chisong bom. Anpar abang ke la, dak ke mo dawai lo poli ningje lo dak ke son phli alam. Assam son ningje phruipo, son phli alam. Main abang ke, do alam kaprek kaprek do seta, hala son phli abang ke sodak alam. Isi abang ke mo pen pulo laso seat 10 nangpidun ko, lake aron re pina kamo. Against 10 seat dak open seat biko abang ke, la abang ke Sixth Schedule abirudhe. Against the provision, against the spirit, against the power of the Sixth Schedule and the Council. Hala ke son, ison kethenei alam. Soni abang vangthupo, Chief Secretary si dak Rules Act pima kechok kechokche nang alang ani. Hala ke kam kalilo lake. Assam government akam kali dak Act rule kaselam ke. Hadak Act rule selam nai pusi para 3 isi pilo. Sixth Schedule along para 3 pu pilo. Longni pithulo para 3A pu pilo. Longthom pithulo hala customary law kadokave keselamji aphan ta pilo. La longphli pithulo hala abang ke LP school kadokave keselam nai, establish nai kadokave aphan ta pilo. Ha, angton lasonsi ha 10, 11 along ta aron keselam nangjulo. Even dak ke hor, Karbi ahor kelok abang keselam nang, selam nangne pu ta KAHASA Sixth Schedule alongsi dolo. Assam government nang nangpudunde. Assam government vanlo Karbi ahor Dangji ma, dangne ma, kosonsi dangji ma pu abangke, hala ke Parliament a-Act ta dang nangkepai ne pusi pu. Dak la Sixth Schedule ateng nangsi dak si salan nangpo pusi. Pass nangpo. Lo amatsi kosonlo ke pass po pu ta tok anglo hala. Council asor ke bill ponpo, council asor motion ponpo, council asor bonaipo, lapen labangke Governor along lopo, Governor un-e pu alam thedo non MOU along, ajahak a department nangdun thetan thetan lo, dak Governor abang jongsi asap decision pi ahe putela, India President aphan lo nangpo. Hadak ke Assam government, India government putok pen. Governor aphan pi nangpo, President along dam. Lasi hadak malo parsi nangpo. Parsi dam ke dak CEM, EM dolo, dak principal secretary, secretaries dolo, hala dak Assam Chief Minister dak nang bolun jakang lo. Thedung alam, alam the abangke, non ke rules, act, regulation, hei hei kaselam ajakong council along dotang koksi. Absolute power lo lake. Tangkok sa ako principal, chief secretary aphan dak kevang thu abangke, la abangke chief secretary ke standing board. Kapating tu, kapating kumateng tu, pulo kejepang. Halaso chief secretary abangke. Nangpachesang, la chokchelo, la chokchelo. Nangkepudunji arai lo. Kopi pulo la odhikar ave. Nangkepudunji ajakong lo. Lasi, hadak, neli si line thapdun. La memorandum. No power can derogate. No power can derogate the council from making laws as entrusted or delegated by the Sixth Schedule. Bang pa ajakong, jat ajakong ta, council ajakong aphan nangpi bi-un-elo, badha un-elo, tokanglo. La, an abangke, council asor si selampo pu tokang ke. Laso ateng si selamji, ha, Assam government a-subject aphuthak selamji dei ke. Lasi, lake, dak selampo governor ta approve nangpo lake. Article 163 kopine vangji akarbar bulu. Article 163 of the Indian Constitution shall not apply in respect of making rules by the council as entrusted by the Sixth Schedule as the subject as per enumerated in the Sixth Schedule. So, the department amukha dolo dak, lasi laso department an aphuthak abangke, lake dak atum si selampo. Lasi dak itum isi alam pu nangji, appeal nangji abangke, neli appeal lo. Dak pini amei pen appeal lo, lo kachetong atum song throk aphan ta aphrang ta pulo. Lo pidamlo aphrang ta. Ke accord chetokte aphrang pen itum chingvai sinang. Hadak ke CCU ta ho hala, JACAS pen, Chenglok Hills, mane Tribal League, ASDC pen, KSA kadokave dak dolo, halaso memorandum ke, hadak ta tokdunlo, 16 June arni si kipi. 16 June. Pini angbong 16 June arni si kipilo. Je, consultative meeting dosi kemeji lo chetokte aphrang. Kata kroikre det. Neli pute dunlongle de, neli ke suti rok ma dunlongle de ta, party pen toidunlo. Party leader atum nangsi sui pakuri dunlo. Kroikre detlo. Lapen dak abangke itum ke pudunlo, kipudun ta, pulo pidet un pulo ta la non song throk pen lo chetok atum aphan, autonomous state pidet un. ASDC pen chetokvek nangji pu akam kali, hai, APHLC pen chetokvek akam nangji, mane pen chetokvek nangji pu akam kali na. Song throk atum pen non lo chetokpo apot, autonomous state atum mane pidet un. Ethe alam itum kipudun lahelo. Theni abangke, itum kiputhu abangke, thik ase, pi-un-edetlo pulote. Pi-un-edetlo, nangtum pipe pusita existing Sixth Schedule a-provision abangke lake disturb ri. Labang disturb ri pusi putu. Memorandum si pilo. Halai. Lo chetok pidai varet, bi varet, bi varet, bi varet. Lata chuning 2020 November 27 dak halo nelitum Dak helo, nelitum dharna kedo, bang 1000 ne bang 3000 thibak do. Hala sorni to neli pulo. Pi pulo lo chetok ke de. Lasonsi hongothon atum chophan chobai bom, India government pen, Assam government pen chobai bom pulote Karbi Anglong along ta hala Manipur along ason song 10 song 6 kali, song 30, song 100 hini baro atum dak kadopo. Neli lason neli ningjelo. Neli ningje apot chokche pulote action nangji te anta chok. Alam thina Manipur along. Manipur asor aphan pathandaji pusi hadak ke Armed Forces Special Power Act apply lo. Apply cheng 1985 ne pinesi apply lo. Halaso ke Manipur along ke song 10 ne pinesi hilik ora song do chot. Amat ningkan 30 Armed Forces Special Power Act hadak pedokok aphi abang ke hadak ke non ke song 26 bak hilik ora song dokoklo. Pi pulo military pensi, police pensi, dong thiki, suppression kuri pu abang ke lake alangtum chokchelo. Dak lo chokche. Lasi dak ta lasonsi nanglelo pulote akhei bihek pusita dak atum ta kereng ne ya varsai kelong nangkok ya pusi nangtum jongsi chongthuibom pulote dak sorkar ahin pensi chongthuibom pulote dak ta kachesong asong nangklang. Lasi dak abang ke ilitum pini kedo nangkok lamthe ke lahelo. Te la Sixth Schedule abang pijo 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 pen hala Panchayati Raj a line van der amat. Non DC aphan pulote lake dak nangpilidun pu ke lake Panchayati Raj akarbar lo. Pu Kathar sahab ke DC man tanglo, along along Nagaon district ke hala development akam ta langlo ke. Accha, dak ke Panchayati Raj a line ateng pensi hala ke Gaon Panchayat, Zilla Parishad keselam. Apotsi dak abang ta, halaso Gaon Panchayat, Zilla Parishad ason nangpemandetji aphan abangsi. Ultimately ladak Hills Tribe, inglong akhei atum abang, amethang a political decision, amethang kerengji a decision, pache, pache, pache.